Mandiqale ngobulela igalelo elihle elithathwe ngootata elithi ngomhla kaJulayi bayamatsha, bematshela ukuba bona abahambisani nohlukumezo lwabantwana noomama. Sithi kwabo ootata abakhoyo abangayaziyo into yoba kukho imatshi, sicela wonke umntu ongutata ancedisane nobu bugebenga benziwa ebantwaneni bethu. Sithi kwabo bazawuthatha esi sigqibo nabasithathileyo, enkosi nangamso. Sithi phantsi ngohlukumezo lwabantwana nabantu abangoomama.